Shalom horsa manginang, pajupang musita di acara tahun ima jamita pertanyaan tu tanggal 10 April 2026 di Minggu Misericordias Domini nomor 8 gok asini roha ni Jehovah do tanon turpo di jamita ima nadiana sian kitab Lukas bidusada mamuka sian ayat 46 tolas tu ayat 55. Topik ni Minggu marlas ni roha di bagasan Jehovah. Bergembiralah di dalam Tuhan. Turpo di jamita bui mata jahat di kolom deskripsi soalan ma penjelasan di khotbah. Adong dua ende puji-pujian di Lukas bidusaron. Na parjolo ima ende puji-pujian si Zakarias, si ala namar dengan pamatang parsudukna si Elizabeth. Di guani do ende puji-pujian nai di hata Latin Benedictus. Marharuan maun sian pardohan Benedictus Dominus Deus Israel. Lapasanna pinuji ma Tuhan debatan Israel. Ima na tersurat di ayat 60. Napa dua hun ima ende puji-pujian si Maria. Ima na tersurat di ayat 26 155 nagabe turpuni jamitata bodarion. Di guarima endeon di hata Latin Magnificat. Marharuan monsian padohan Magnificat anima mea dominum. Nomor 8 dipuji todikku do Tuhani. Ima na tersurat di ayat 46. Nah dipuji si Maria do dibata marhitelas ni roha ala nunga robe hasasau ni baga-baga ni dibata na di pada narubi ima hararuan ni Mesias nalaho paluahun bangsona sian gom-goman ni bangsorom hati hai. Maria berbahagia sebab di antara banyak wanita dia dipilih oleh Allah menjadi jalan kedatangan Mesias ke dalam dunia. Tumpe marlas ni roha si Maria ndana nasugwanggu rohana manang busisaon taringot tu baga-bagai. Dido ibana do tu suruh-suruh ni songon dia maparjadi ni ai so adong hutan da bawa. Bagaimana mungkin dia bisa hamil sementara dia pun tidak pernah disentuh oleh laki-laki. Jala naboi doon makkorhon tuduhan atau dugaan tidak baik di tonga-tongani humaliangna. Molo adong anak boru na somuli dope terdapat mar dengan pamatang holan sara do alus ni nunga mangalakup be ibana. Jala konsekuensi tuak kana mangalakup ikon mate do ibana didangguri doot batu. Alai tumpe songoni gangguni rohana dang nagabeboy ima nudati hiras ni rohana pas hatu pujian tu debata. Kegundaan hatinya tidak dapat mencegah Maria menyampaikan puji-pujian kepada Tuhan atas kabar baik yang dia terima. Jala ido nagabe inti ni jamita pertanyaan tabu darion. Di Minggu Misericordias Dominion, nang dia jari Tuhan ima hita marhiti-hiti hatana bodarion. Buhado hita boy marlas ni roha, marnida gudang ni pasu-pasu ni debata di portibion, tua kaya na posona, tua kana tinopana di tonga-tonga ni ngulu na gok parukilan gok parmaraan. Amanginang mungkin sonari suku-suku dorhata sia dia do dalanna gok asini rohani debata di portibion molo gok do parukilan na masa. Taida sonari masa do porang di Timur Tengah nagabe mangararati saat tu negara-negara na asing nang na di Eropa songoni do na di Asia. Naik harga minyak. Dung naik harga minyak, naik masuk di harga situ horon. Las doroha di Indonesia saat tu sadarion dang pola terasa dope dampakna. Dang songon nakadongan di negara tetangga, songon di Singapura manang Filipina. Nah sebagai halak krisek kita, songon dia do hita mamereng namason. Bagaimana kita memahami kasih karunia Tuhan di tengah-tengah penderitaan? Amanginang kebahagiaan orang Kristen tidak ditentukan oleh hilangnya penderitaan, melainkan ketika kita tahu Tuhan juga hadir di tengah penderitaan. Nasi pasaton di jamita na perjola manginang di tanda parmahanido biru-biruna. Amanginang Minggu Misericordias Domini diguari doon Minggu Parmahan na burju atau gembala yang baik. Las ni rohani halak Kristen dada rosian hadameon ni portibion. Ala memang unang tapai masa pedame portibion mulu parkelani natupa saya adong doi ganupari. Tapi kebahagiaan orang Kristen berasal dari pemahaman tentang identitas kita. Siapakah yang punya kita? Isidona punah hita. Ima Yesus Kristus parmahan nadengani. Gembala yang baik tidak akan meninggalkan domba-dombanya ketika serigala atau penderitaan hidup datang. Ia justru berdiri di depan membela dan melindungi domba-dombanya. Yohanes 10 ayat 1 mandok parmahan nadenggan doau disehon parmahan nadenggani do hosana humokop akabir-biruna. Di tanda debata do bangsona jala didok di buku ni si Jesaya unak ko mabiar ay ahu do siluluhok nunga pola hujau guarmu au napunaho. Janganlah takut sebab aku telah menebus engkau, aku telah memanggil engkau dengan namamu, engkau ini kepunyaanku. Jadi unang bimabiar hita ay arong do debata nama dongan hita. Napa duahon kasih setia Allah melampaui perasaan. Mulai perasaan manginang naik turun doi. Si patah seorang pakilalaan, si patah lungun, si patah sogo. Jala gudang dope halak na mangida holong ni debata, mangi hutu perasaan na sida.
Mulu lagi gudang pangomongan, lancar karejo, dapatan rezeki, seorang pakilalaan, berarti na berjumah Tuhani. Alai molo ditiki go aka persoalan na margati soring mangarsahi pikiratta, saya hira na dita dikod debata mahita. Amanginang perasaan ni Jolma, tudos may songon pasir hisap. Sonang manang susah pakilalaan tergantung faktor-faktor eksternal. Isarana songon cuaca, kesehatan ni pamatang, saldo rekening, bahkan satu hata-hata ni halak. Alai molo holong nasian debata, diguari doon covenant love, manang kasih perjanjian. Adong komitmen di bagasan holong na itu hita, naso jadi tadi konon na hita. Dan ini adalah ikatan moral yang mengikat Allah dengan manusia. Sekalipun manusia berubah-ubah, tetapi Allah tidak pernah berubah. Kasih setia Allah itu seperti batu karang, tetap teguh dan tidak pernah berubah sekalipun dihempas gelombang yang sangat kuat. Aidang mau berubah anggo au Jehovah nina debata di Maleaki tulu onom. Suak songonido nang Yesus sipalwei. Iya Yesus Kristus songoni natuari songoni sedarion las idoro di saleng-lelengna. Yesus Kristus tetap sama, baik kemarin maupun hari ini dan sampai selama-lamanya. Ibrani 10 ayat 8. Napatuluhon papos maroham di hatani debata. Urang do jolma na mangasahon guguna laho mangalului hasonangan. Ikut tarajumi do manginang, adong do hal-hal di portibion na subui takendalihon. Isarana hata-hata ni halak, do na masa di portibion, songot cuaca, situasi geopolitik, do na asing. Tangihon masorani Tuhani, jela pos marohata di sude baga-bagana naung di pasahat tuhita. Adong do asini rohani debata di ngulutta. Songot dia mahita mangidai, melalui refleksi manginang. Bereng matupudi di dia dohita 10 tahun 15 tahun na salpu. Jela di dia dohita sonari. Na jolo mungkin hita mangontrak dope. Sonari nunga marjab sendiri. Na jolo mungkin hita mangidu hepeng dope tunaturasta. Sonari nunga mangonongos hepek kita tunaturasta. Na jolo mungkin karyawat dohita digaji jolma. Sonari mungkin nunga marusaha sendiri hita. Jala mungkin nunga menggaji halak. Tuhan tidak pernah berdusta ninna diendei. Jala na tutudoi. Alani amanginang unang mata lujai pikirata mamikron akan nasoriko di nguluta. Hiduplah untuk hari ini sebab hari esok memiliki kesusahannya sendiri. Ditiki di halongonan bangsa Israel di pasar debata tu nasida roti harian, ndada roti tu 10 tahun. Artinya cukuplah kasih karunia Allah untuk hari ini. Masalah marsogot mata pikiri. Nah on ndada nagabe masa bodoh hita di perngulota. Ale on ma na digoranna providentia dei atau pemeliharaan Tuhan. Adong do Tuhani na sarihon ngulutta si ganopari. Unang pola mabiar hita, aido na diajar ho Jesus tu hita di tangiang ale amanami. Leon matuhami hanguluan siapari. Dang didok leon matuhami stok hangulua tutulu bulan. Nasi pata kekhawatiran tu hari marsogot, ido na manegay pikirata, gabi mago hiras ni roha. Hari besok belum tiba, ale nunga marali-hali hita, nunga di karang-karang situasi-situasi na belum tentu terjadi. Ahana boy taulah sadarion, taulahon mai. Unang tatunda-tunda, asa unang tertunda tong rezeki. Gudang dohala na manol soli dirina, ala sa ditunda-tunda ulaon na. Dung terlambat, gabi sol-solibana ma. Ay bahasa no ang naksiyan na tibu hubay non na. Hulahonin na. Ala ni ima manginang, tajaga marohata, tajaga mapikirata, unang say tasusahay dirita, ala ni akapikiran na supasti, Allah ada, Allah hadir di dalam hidup kita, kasih setianya tak berkesudahan dan selalu baru setiap hari. Amin. Imaju nabi upasatami, mudah-mudahan mohon boy mengurupia kadongan di nalo paradehon jamita pertanyaan di mingguan. Tuhan Yesus memberkati, moliate, shalom.